Shout out ngayon naton mga nagpi-PM haakon para magpa-promote hinsugal. Waray po ako balak mag-promote hinsugal, okay? Karada mo na pagod nagpi-PM haakon para mag-promote hinsugal. Ayok niyo pag sinulaya kay gipit baya akyan na. Kailangan ko bayahin kuan. Kwarta, gipit baya. Ayoko mo pagpipiniim haakon para mag-promote hinsugal, okay? Waray ako balak mag-promote hinsugal. Diri ko talaga itong karuyag kay nangangalas talaga ako itong mga tao nga naadikit pagkasugal. Maaram ka mo, damo na kaya itong mga nasisira it pamilya hitungod lah itong nasugal. Iton pala nga ni nga scatter, di ba? Matuod ka mo o diri, damo talaga itong mga nasisira na pamilya. Kay bisan nga nitong iparalit na lansura, igakadto pat scatter. Di ba? Tapos ako magkukuan pa ako, magpo-promote pa ako hinsugal. E di mas makakadagdag pa ako na makaka-impluwensya hindi rin maupay. So sanglit, deri ako magpo-promote hinsugal. Bisan pobre la ako, bisan ako gipit yan na. Bisan da ako iton kitaan iton pag-promote hinsugal, deri ako magpo-promote hinsugal. Pera na la. Pera na la kung dakot kuan.